Наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Инкек тухиччен асӑрхаттарни паха. Пушарпа кӗрешекенсем районсене тӗрӗслевпе ҫаврӑнаҫҫӗ. 21 района 32 пианино. Раҫҫейӗн культура министерстви фортепианопа тивӗҫтерет. Сурхурирен кӑшарни тухмалла. Чӑвашсем несӗлсен кивелми уявӗсене палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра иртнӗ Гайдар форумне хутшӑнса нумай ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл патшалӑхӑн Ростех корпорацинче те пулчӗ. Республика ертӳҫи асӑннӑ пӗрлешӳпе ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗ. Ростех корпораципе Чӑваш Ен паян кунччен пӗрлехи проектсем пӗрре мар пурнӑҫланӑ. Вӗсем пулӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ йышши технологисем вӑя кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Ростех ҫӗршыври тӗрлӗрен кӑткӑс производствӑсенче хамӑрта туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ курассине мала хурать. Компанийӗн радиоэлектроника комплексӗн директорӗ Сергей Сахненко палӑртнӑ тӑрӑх, малашра ҫак енӗпе тата та вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Раҫҫейре калӑпланӑ япаласене промышленноҫра кӑна мар, ытти ҫӗрте те ытларах та ытларах усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра Ростех пулӑшнипе Шупашкарти онкологи диспансерне сиплев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей компанийӗ ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне шанчӑклӑ сыхлас ыйтупа тӗплӗ ӗҫленине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Республикӑра ку енӗпе Ростехпа пӗрлехи центр та тума палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче лавккари хаксем выляни никама та тӗлӗнтермест. Лару-тӑрӑва патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаса тӑни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах суту-илӳ вырӑнӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян лавкка сентрисенче мӗн тӗрлӗ тавар ҫук пуль, куҫ-пуҫ алчӑрса каять. Таҫтан кӳрсе килнӗ пирӗн тӑрӑхра ӳсмен улма-ҫырларан пуҫласа кӑмӑска пуснӑ чӑкӑт таранах. Туянма пурне те пулать, енчӗкре укҫа ҫеҫ пултӑр. Аш, кӗрпе, тӑпӑрчӑ, тип ҫу, ҫӗрулми, кишӗр, купӑста тата ытти те. Пурӑнма кирлӗ карҫинккана пурӗ 40 тӗслӗ тавар кӗрет. Хула администрацийӗ хаксем улшӑннине яланах пӑхса тӑрать. Ҫакӑн пек ӗҫе кашни эрнере 15 лавккара 40 тӗрлӗ социаллӑ апат-ҫимӗҫ хаксемпе ирттерет. Иртнӗ ҫул пурӗ 50 тӗрӗслев пулнӑ. Ҫапла пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӑмарта 30%, сахӑр 36% хакланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сӗт, хуратул, хӑйма йӳнелнӗ. Республикӑра пурӑнакансен шухӑшӗсем ку тӗлӗшӗпе расна. Пӗрисем хаксем ӳснине туйсах каймастпӑр теҫҫӗ, теприсем вара йӳнӗрех тавар шыраса пасара е пысӑк лавккасене ҫӳренине пӗлтереҫҫӗ. Хаксем хакланса карӗҫ, эпир пенси иличченех. Вот. Ҫӑкӑр та хакланса карӗ, сӗт-ҫу та хакланса карӗ. Тепӗр чухне пасара та капӑр, ӑҫта йӳнӗрех ҫавӑнта. Хаксен лару-тӑрӑвӗ тивӗҫтермест пулсан кун пирки кашниех пӗлтерме пултарать. Хӗрӳ лини телефонӗ 23 50 57. Комисси ӗҫченӗсем кашни шӑнкӑрава шута илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ҫур уйӑх кӑна иртрӗ. Республикӑра вара 41 пушар тухнӑ. 5 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Чӑваш Енри халӑха хӳтӗлекен тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем районсене тӗрӗслевпе ҫаврӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле Татьяна Раевская корреспондент та ҫула тухрӗ. Эпир пушарнинчен пушаран пултӑр тесе ҫынсемпе калаҫусем ирттеретпӗр. Ҫуртсене кӗртсе пӑхма пултаратпӑр. Кун пек рейдсене пушар хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кашни эрнерех тухаҫҫӗ. Пӗчӗк хӗлхемрен те пысӑк пушар тухма пултарнине пурте пӗлеҫҫӗ, анчах сыхлӑх пирки ҫынсем час-часах манса каяҫҫӗ. Ҫӑмӑлттайлӑхпа йӗркене пӑхӑнманни вара инкек патнех ҫитерет. Хӗл кунӗнче, калӑпӑр, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе шар курнисен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та тӑтӑшах аса илтерсе тӑнин профилактика калаҫӑвӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Не дай бог, мӗн те пулин пӑтӑрмах пуласран предупредить туни питӗ лайӑх тепӗр хамӑн шутлатӑп. Ну, халь недостаток ҫак кунӗнчех мӗн тума тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Думала тесе калаҫ-ха сире. Дымохода май килместер те, и освещение пирки ӗнтӗ. Непосредственно думала вот. Ҫак кунӗнчех тӑватпӑр обязательно. Килӗрен ҫӳресе ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни ҫитменлӗхсене вырӑнта палӑртма пулӑшать. Пушар тӗрӗс вырнаҫтарнӑ кӑмакаран та тухма пултарать. Вутта бензин, керосин е урӑх шӗвекпе усӑ курса тивретме юрамасть. Кӑмакана хутса ярсан ӑна асӑрхасах тӑмалла, тӗтӗм ҫулӗсене вӑхӑтра тӗрӗслеттермелле. 2018 ҫулта пирӗн районта 20 пушар пулчӗ. Вӗсем ытларах ҫакӑн пек причинӑсемпе пулчӗҫ ӗнтӗ. Электрооборудованипе ҫыхӑннӑ причинӑсем самый нумаййи. Унсӑр пуҫне пирӗн кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрлӗрен нарушенисем пулнипе ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе те нумай случайсем пулчӗҫ. Пушарсем ан пулччӑр тесен те эпир кашни эрнере тухатпӑр ялсем тӑрӑх профилактика ӗҫӗсем ирттерме. Елчӗк ялӗпе илес пулсан пирӗн Елчӗк урамӗсем эпир хамӑр пушарнӑйӗнче ӗҫлекенсен работниксем хушшинче пирӗн уйӑрса панипе кашни хӑйӗн урамӗ пур. Пирӗн ҫулталӑкне пӗрре кашни киле кӗрсе тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене ал пустараҫҫӗ, инструктаж параҫҫӗ. Кашнине эпир памяткӑсем паратпӑр. Пушар никама та шеллеменнине ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсемпе Елчӗк шкулӗнче вӗренекенсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Пушар мӗн сӑлтавпа тухма пултарнине, вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан ӑҫта шӑнкӑравламаллине кӗҫӗннисем тимлӗ итлерӗҫ. Кунта вӗренекен кадетсем вут-ҫулӑмпа кӗрешекен машина рулӗ умне ларса пӑхма та пултарчӗҫ, пушар сӳнтермелли хатӗрпе усӑ курма вӗренчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫей Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче саламсем йышӑнаҫҫӗ. 8 ҫул каялла харпӑр тытӑма хунавланса тухнӑ Чӑваш Енри уйрӑмра тӑрӑшакансем ҫак уявра иртнӗ ҫулсенче ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑрӑ-хурахпа вӗлерекенсене айӑпланинчен ытла ҫынсене ӗҫлеттернӗ те шалу тӳлеме маннисене явап тыттарнипе мухтанма пултараҫҫӗ пакунлӑ саккун хуралҫисем. Ҫапла 39 миллиона яхӑн ӗҫ укҫине памалла тесе 28 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл шутра Чӑваш бройлерӗ пӗрлешӳ тӗлӗшӗпе те. Йӗрке сыхлакансем сӗтев илекенсене те тивӗҫлӗ хаса тивессе шанаҫҫӗ. 2018 ҫулта коррупци пирки 200 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗслӗхрен взятка панипе илнӗ пирки 110 ытла уголовлӑ ӗҫ. Уголовлӑ ӗҫсемпе айӑпланакансем 6 поселени пуҫлӑхӗ, 2 депутат тата 8 саккуна сыхлакан ӗҫченӗсем пулнӑ. Пӗтӗмпе иртнӗ ҫулталӑкра саккун хуралҫисем 4600 тӗрӗслев ирттернӗ. 1400 пуҫиле ӗҫрен 400-шӗ кӑна суда ҫитмен-ха. Ҫапла сарӑп тӳснисене миллиард тенкӗ таран памалла тенӗ ҫӗртен 847 миллионне тавӑрма пулӑшнӑ. Пӗлтӗр пӗтӗм тӗнчери ачасен кунӗнче Шупашкарти гидроэлектростанци ӗҫченӗсем тӗп хулари хевтесӗр ачасене пӗлӳ паракан 3-мӗш шкулта пулчӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем таса энерги программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелли тата вӗренмелли ятарлӑ хатӗрсем парнелерӗҫ. Вӗсемпе мӗнле усӑ курнипе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ҫак класс ыттисенчен пӗтӗмӗшле уйрӑлса тӑрать. Ача ларакан парта, ҫывӑрмалли вырӑн, алшӑлли ҫакмалли тӗлне унӑн сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ. Доска ҫинче те пурӑпа ҫырмаҫҫӗ. Мӗнле ҫул, кун, уйӑх пулнине хутсем ҫыпӑҫтарса тӑраҫҫӗ. Мӗнле урок пулнине те ӳкерчӗксем палӑртаҫҫӗ. Ку ятарлӑ класа хевтесӗр ачасем валли хатӗрленӗ. Вӗсем вара куҫпа курнине ытларах ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн тӗрлӗрен ачасем пур. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пире оборудованисем парнелерӗҫ. Питӗ интереслӗ оборудованисем, пирӗн ачасене кирлӗ оборудованисем. Пирӗн ачасен хӑш-пӗр чухне пӗччен пулмалла, лӑпланмалла. Хӑш-пӗр чухне ачасем урокра шавлама пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсене хӑйсем урӑхла туйма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ачасен кӑштах канса илмелле. Ҫак оборудованисем вара пире пулӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ класа кашнинче саккӑршарӑн ҫеҫ кӗреҫҫӗ. Ачасем пӗр вырӑнта нумай пулаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунтах вылямалли вырӑн та хатӗрленӗ. Шӑв-шав та, ытла ҫутӑ пулни те вӗсене канӑҫсӑрлантарма пултарать. Пӗчӗккисем ним ҫук ҫӗртен сукалашма е кӑшкӑрашма пуҫлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак самантра Шупашкарти гидроэлектростанци ӗҫченӗсем парнеленӗ хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Мишук тетпӗр ӗнтӗ. Чӑвашла мишук, вырӑсла мешок. Утяжелительсем пирӗн пур тата, жилет утяжелитель, алӑ ҫине хумалли утяжелительсем, ҫавсем пулӑшаҫҫӗ ачасене лӑпланма, хӑйсене туйма. Наушниксем пур, ачасем шӑв-шав, хӑш-пӗр ачасем шӑв-шав юратмаҫҫӗ. Ҫав наушниксем пире шӑв-шавран пулӑшаҫҫӗ ачасене, тӑхӑнаҫҫӗ те вӗсем. Вӗсемсӗр пуҫне ыр тӑвакансем ҫӑмарта тата туннель сенсорлӑ хатӗрсем панӑ. Нумикон математика пуххи ачасен тавракурӑмне аталантарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев. 21 района 32 пианино парнеленӗ Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантаракан сӑпрая хӑш-пӗр вырӑнта тӗрӗслеме те ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Республикине илсе ҫитернӗ. 32 пианинӑран пӗри Элӗкре вырнаҫнӑ. Мӗншӗн тесессӗн 53 ҫул каялла куҫса килнӗ Сӑр ӗлӗкхилле шӑнкӑр-шӑнкӑр илемлӗ кӗвӗ кӑлараймасть. Элӗкри ӳнер шкулне кулленех ҫул такӑрлатакансем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те хальччен асӑрхаманҫи тунӑ. Лайӑх вӗрентекен е лайӑх вӗренекен йывӑрлӑхсенче хӑрамасть тесе тӳрре тухнӑ. Ҫавӑнпа та фортепиано класне ҫӳрекен 20 ачашӑн ку парне кӗтмен тивлет пулса тӑнӑ. Пианино анчах килсен пӗтӗм ачасем алӑк уҫса веҫ пӑхатчӗҫ, мӗн килнӗ-ши тесе. Каран не трогать тесе пысӑк саспаллисемпе ҫыртӑмӑр настройщик килсе выличчен. Потому что пӗлетпӗр, вӗсем килсе уҫса выляма пуҫласа кӗрсе каяҫҫӗ. Ачасем кӗтсе пурӑнчӗҫ настройщик килсе пианинопа выляма пуҫлассишӗн. Питӗр хулинчи аккорд калӑпланӑ фортепиано пускӑчӗсене пӳрнесем ачашӑн перӗннипех чӑваш лирики чылай евӗкрех янӑрать. Унчченхи аран-аран сывлакан сӑпрайпа танлаштарсан чухласах кайман ҫын та ӑнланать. Малашне черчен алӑллӑ ача-пӑчан асапланса вӗренмелле пулмӗ. Юлашки ҫул ҫӗнӗ фортепиано ҫак ҫӗнӗ инструмент илнӗ хыҫҫӑн ытларах хавхалануллӑрах кӑмӑлпа киле пуҫларӗ. Конкурссене хутшӑнма та кӑмӑлӗ ҫуралкалать юлашки вӑхӑтра. Килте те кӑмӑлпа вылять. Ҫӗнӗ варкӑш ҫӗнӗ хавхалану илсе килнӗ туспа пӳрне вӗҫҫӗн пуплеме халь ытларах та ача килме пултарать йӑл кулаҫҫӗ вӗрентекенсем. Кӳршӗри вӑтам шкултан тӑхтав вӑхӑтӗнчех чупса килекенсем те пур. Тен, кунти ҫӗнӗлӗх часах вӗсене те асамлӑ кӗвӗ тӗнчине илсе килӗ. Чӑвашсен Сурхури уявӗ 12 куна пырать. Вӑл халӗ православи уявӗпе Раштавпа пӗр килет. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫулччен таса эрне, ун хыҫҫӑн ҫветке кунӗсем. Элӗкрен ҫак вӑхӑтра ҫамрӑксем килтен киле ҫӳресе уявпа саламланӑ, ырӑ сӑмахсемшӗн кучченеҫлӗ пулнӑ. Унтан вара улаха пухӑнса юмӑҫ янӑ. Манӑн ӗҫтешсем те Чӑваш наци музейӗн хӗрӗсемпе пӗрле аваллӑха таврӑнса юм юмларӗҫ. Ҫакнашкал тӑпӑр-тӑпӑр тутарса шавласа кӗнине ӗлӗк ҫветке вӑхӑтӗнче нумай килте илтнӗ. Чӗнмен хӑнасемех никамран ыйтмасӑр килсене кӗрсе такмаклаҫҫӗ. Сурӑхсем путек тӑваҫҫӗ, хӗрсем ача тӑваҫҫӗ. Пире кукӑль ҫитермесен сурӑхсем хӗсӗр юлаҫҫӗ. Ҫакнашкал юрланӑ хыҫҫӑн кил хуҫисем ҫамрӑксене кукӑль е мӑйӑр параҫҫӗ. Килрен киле юрласа кучченеҫсем пухсан ҫамрӑксем юмӑҫ яраҫҫӗ. Малашлӑха пӗлесси вара урамранах пуҫланать. Чӑваш халӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хальхи пӗлтерӗшпе пулман. Вӗсем Сурхури уявне паллӑ тунӑ. Мӗнлерех иртнӗ-ха ҫак уяв? Халӑх кӗрӗк тепӗр майлӑ тӑхӑнса, тӗрлӗ маскӑсем тӑхӑнса килрен киле ҫӳренӗ, юмӑҫ янӑ. Ҫакна майлӑ, ҫакӑн пек интереслӗ майпа савӑннӑ вӗсем. Тӗслӗхрен, кантӑк айне пынӑ та ман упӑшка мӗн ятлӑ тесе кӑшкӑрнӑ. Е карта решетке тытнӑ та мӑшӑрлӑ пулсассӑн кӑҫал качча тухасса, мӑшӑрсӑр пулсассӑн мӑшӑрсӑр юласса пӗлтернӗ. Витене тухсан та ҫак ҫул мӗнле пулассине пӗлме пулать. Витене тухса сурӑхсене тытнӑ. Енчен те хура сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка тӗттӗм ҫӳҫлӗ пулать. Шурӑ сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка ҫутӑ ҫӳҫлӗ пулать тенӗ. Ҫакӑн пек интереслӗ юмӑҫ янӑ. Ҫакӑн майлӑ савӑннӑ ҫитес тырӑ-пулӑ ҫулне ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӑмрӑк, тырӑ, хачӑ хурса параҫҫӗ. Мӗн патне чӑхӑ пырать, ҫавӑн пек упӑшка пулать тесе ӗненнӗ хӗрсем. Ак тӗслӗхрен, хачӑ патне пырать пулсассӑн упӑшка ҫӗвӗҫ пулать. Укҫа-тенкӗ патне пырас пулсассӑн пуян упӑшка пулать. Кӑмрӑк патне пулсан, пырсан шел пулин те чухӑн пулать апла. Тырӑ патне пырсан ҫителӗклӗ ҫемье, ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулать малалла. Шыв патне пырсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенине пӗлтернӗ. Юмӑҫ яма вара мунчана каяҫҫӗ. Пур ӗҫ-пуҫ та ҫурта ҫутипе пулса иртет. Юмӑҫлама пуҫлар пуль хӗрсем халӗ кашниех е ҫӗрӗ, е хӑлха ҫакки ҫакӑнта пӑрахӑр тархасшӑн. Юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ пӗрерӗн эреш туртса кӑларать. Камӑн япали пулнине пӗлсен ҫак ҫын е мӑшӑрланать, е ҫула тухать, е пӗчченех ҫулталӑк ирттернине калаҫҫӗ. Ӑвӑс ирӗлтерсе те мӗн кӗтнине пӗлме пулать. Малалла эпир хӗрсем ҫурта катӑкӗпе юмӑҫ яратпӑр. Ҫурта татӑкне кашӑк. ҫине хуратпӑр та ҫурта ҫийӗн ирӗлтеретпӗр. Кайран ҫакна эпир сивӗ шыва яратпӑр. Ҫакӑнта вара пурте кашниех хӑй мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, ҫак ҫынна мӗн кӗтет, ҫав япалана курма пултарать шыв ҫинче. Шывра темӗнле кӳлепе те курӑнать. Ҫак йӑла-йӗрке Чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Нумай районта кӑшарниччен юмӑҫ яраҫҫӗ, светке чупаҫҫӗ. Юм юмлама хутшӑннисем вара пурин те кӑшарни каҫ вакка чӑмса хӑйсене усал-тӗселрен тасатмалла пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫӗнӗ тата кивӗ Ҫӗн ҫул уявӗсем хыҫа юлчӗҫ. Ҫӳп-ҫап лапамӗсем часах килте усӑ курнӑ ешӗл чӑрӑшсемпе тулма пуҫлӗҫ. Хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ йывӑҫ тата усӑ пама пултарать. Мӗнле-ха? Кун пирки Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа парать. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ кӑҫал пӗрремӗш хут сусӑр ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗ йӗркеленӗ. Капӑр хырне Улатӑрти вӑрман хуҫалӑхӗ панӑ. Хӗл Мучие сӑвӑ калакансем кучченеҫлӗ те пулнӑ. Елка, елка, капӑр елка, йӑлтӑр-ялтӑр теттисем паян залра пӗчченех тунсӑхлать. Ӗнер ҫеҫ 50 ытла ачана хӑй тавра пухнӑскере кӑларса пӑрахма та шел пулнине палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсем. Ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ мар кӑҫал. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсен хырне те унтах леҫрӗҫ. Ковчегра чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Елкӑсене пӑрахпӑр, кроликсене лайӑх ҫиеҫ. Тата мӗнле каламалла-ха? Качакасем, сурӑхсем лайӑх ҫиеҫ. Питӗ кишечный болезньсенчен лайӑх пулӑшать. И кроликсене шӑлӗсене ӳсесрен леш каррине лайӑх ҫиеҫ. Чӑрӑша апатра витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айсарӑм пек усӑ кураҫҫӗ. Чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ. Ҫавна май чӑрӑш нумай илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Тӗп хулари ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекен Яков Шалыгин та кунти выльӑх-чӗрлӗхе пулӑшма шут тытнӑ. Вӑл ӗнерхи капӑр чӑрӑша ковчега илсе килчӗ. Кунта пурӑнакансем ешӗл лӑсса ҫисе ҫирӗпленме пултарнӑшӑн питӗ савӑннине палӑртать ача. Яваплисем чӑрӑшшӑн ку кӗтесри чӗрчунсемпе паллашма ирӗк паракан билет парсан каччӑн куҫӗсем тата та ялкӑшма пуҫларӗҫ. Анчах та тӳлевсӗр билета пурте тивӗҫеймеҫҫӗ иккен. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла, типсе кайни вырӑнлах мар. Вӗсене кашни эрнере юнкунран пуҫласа вырсарникунччен 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Паллах, ку кӗтесре пур чӑрӑша та ӗҫе яма пултараймаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ те куҫран вӗҫертмест. Раҫҫейри халӑх фрончӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк министерствине ҫырупа тухнӑ. Ҫак чӑрӑшсене сутнӑ вырӑнта, чӑрӑшсене сутакан пасарсенче кайран Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн килсе ҫав вырӑнтах пуҫтармалли специальный баксем лартмалла лартас инициативӑпа тухнӑ. Ҫак пирӗн пуҫарӑва яваплисем илтессе эпир питӗ шанатпӑр. Хальлӗхе ыйтӑва татса паман-ха. Апла пулсан ӗнерхи чӑрӑшсене паян ковчега ҫеҫ леҫме пулать. Вӗсене унта нарӑсӑн пӗрремӗшченех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Теплый? Да. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.